Novena de Navidad, día tercero. Oración para todos los días. Benignísimo Dios de infinita caridad, que nos has amado tanto y que nos diste en tu Hijo la mejor prenda de tu amor, para que, hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo, en medio de todos los mortales, te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En retorno de él, te ofrezco la pobreza, humildad y demás virtudes de tu Hijo humanado. Te suplico por sus divinos méritos, por las incomodidades en que nació y por las tiernas lágrimas que derramó en el pesebre, que dispongas nuestros corazones con humildad profunda, con amor encendido y con tal desprecio de todo lo terreno, que Jesús, recién nacido, tenga en ellos su cuna y more eternamente. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Lectura del libro del profeta Isaías. Acreciste la alegría, aumentaste el gozo, se gozan en tu presencia como gozan al segar. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Reflexión para el día tercero. En el lenguaje de la fe, la alegría verdadera es un signo de la presencia de Dios en el corazón. Hemos vivido demasiadas tristezas, la sombra de la muerte, el horror de la violencia, que han llenado de sombras el corazón de este mundo. Jesús viene. El Adviento es fiesta de esperanza y debe hacer de nosotros profetas del verdadero gozo. Somos nosotros los cantores de la vida y de la alegría. Somos los que queremos iluminar y hacer que reine el perdón y la paz que sanan y salva. La Iglesia, Madre y Maestra, ha sido siempre testimonio de esperanza y de paz. Nosotros, hijos y hermanos en la fe, queremos llevar alegría a quienes sufren, consolar y restaurar el corazón de este pueblo, proclamar el verdadero gozo que nace con Jesús y de Jesús, recoger el llanto y sanar las heridas con la misericordia, recoger la cosecha del gozo sembrado con amor. Dios siempre fiel, mira el corazón de tu pueblo que aguarda en este tiempo la llegada de la verdadera alegría. Que los gozos pasajeros de este mundo no nos arrebaten la verdadera alegría, la que tú nos ofreces, la que tú nos regalas, la que tú nos santificas. Oh sapienza suma del Dios soberano, que a infantil alcance te rebaja sacro. Oh divino niño, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. Dulce Jesús mío, mi niño adorado. Dulce Jesús mío, mi niño adorado. Ven a nuestra San Martinito, ven a tarde estando. Ven a nuestra San Martinito, ven a tarde estando.
Adonai y potente que a Moisés hablando de Israel al pueblo diste los mandatos. Ven prontamente para rescatarnos y que un niño débil muestre fuerte brazo. Raíz sagrada de Jesé, que en lo alto presentas al orbe tu fragante nardo, dulcísimo niño que ha sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. Llave de David que abre al desterrado las cerradas puertas del regio palacio. Sácanos, oh niño, con tu blanca mano de la cárcel triste que labró el pecado. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. Espejo sin mancha, santo de los santos, sin igual imagen del Dios soberano. Borra nuestras culpas, salva al desterrado y en forma de niño da al mísero amparo. Rey de las naciones, Emanuel preclaro, de Israel anhelo, pastor del rebaño, niño que apacientas con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. Ábranse los cielos y llueva de lo alto, bienhechor rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luce hermosa estrella, brota flor del campo. Ven que ya María previene sus brazos, dos un niño vean en tiempo cercano. Ven que ya José con anhelo sacro se dispone a hacerse de tu amor sagrado. Del débil auxilio, del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado, vida, de mi dueño adorado, mi constante amigo, mi divino hermano. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestra San Martinito, ven a estar restando.
véanse mis ojos de ti enamorados, bese ya tus plantas, bese ya tus manos. Posternada en tierra te tiendo los brazos y aún más que mis frases te dice mi llanto. Ven, Salvador nuestro, por quien suspiramos, ven a nuestras almas, ven no tarde esta. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, niñito, ven no tarde estando. Ven a nuestras almas, niñito, ven no tarde estando. Oración a la Santísima Virgen María. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad, mereciste que todo un Dios te escogiera para madre suya. Te suplico que tú misma prepares y dispongas mi alma y la de todos los que en este tiempo hagan esta novena para el nacimiento de tu adorable Hijo. Oh Dulcísima Madre, comunícame algo del profundo recogimiento y divina ternura con que le agradaste tú para que nos hagas menos indignos de verle, amarle y adorarle por toda la eternidad. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de amén. Oración a San José. Oh Santísimo José, Esposo de María y Padre Putativo de Jesús, infinitas gracias doy a Dios porque te escogió para tan altos ministerios y te adornó con todos los dones proporcionados a tan excelente grandeza. Te ruego por el amor que tuviste al divino niño, me abraces en fervorosos deseos de verle y recibirle sacramentalmente mientras en su divina esencia le veo, le gozo en el cielo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Oración al Niño Jesús. Acuérdate, Dulcísimo Niño Jesús, que dijiste a la Venerable Margarita del Santísimo Sacramento y en persona suya a todos tus devotos estas palabras tan consoladoras para nuestra pobre humanidad agobiada y doliente. Todo lo que quieras pedir, pídelo por los méritos de mi infancia y nada te será negado. Llenos de confianza en ti, oh Jesús, que eres la misma verdad, venimos a exponerte en nuestra miseria. Ayúdanos a llevar una vida santa para conseguir una eternidad bienaventurada. Concédenos por los méritos infinitos de tu encarnación y de tu infancia la gracia de la cual necesitamos tanto. Nos entregamos a ti, oh niño omnipotente, seguros de que no quedará frustrada nuestra esperanza y de que en virtud de tu divina promesa acogerás y despacharás favorablemente nuestra súplica. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los